bà sân chỉ bẹp quân phê cứ dương bỏ sai là tập hợp bị phê bên đây dương bị phê ban cứ chấp chỉ cầm cầm nhật bản nét chấp chỉ cầm cầm nhật bản hãy dương vô cầm cầm nhật mùi mà ăn thì bài nó không cả bỏ sai là tập hợp bị phê đòi miên cả tha cái hạt đó đòi miên cả thai cái này cả tha toal bị cả tha toal cái sai mà thầm mấy chứ nè cái sai mà thầm mấy còn dương chơi mà tha dương đã giờ đã chụp bật đấy nè dương đã tập nàng cái này nè ok cũng đi sát tim mùi ก่อนบันทรายทันเจนเจนเจนดับใบตัวสปอร์ตอาซิมได้ยังสังขัยบ้านเนี่ยเนี่ยอาจจะน้อยจะมาเนี่ยได้ยังวิพีบ้านเนี่ยจังหวะบ้านยังทำแบบยังทำตามการสัมผัสกรุณิสัตพระดาวการถึงนี้คุณเพียบตัวเลอการเรียนเข้าใจตัวเลอการเรียนวิธีศาสตร์เราจะเรียนอันนี้ยังสังขัยมาวะยังวิพีมาดักยังไปเพิ่มมาจับดมตัวเลือกการเรียนวิธีศาสตร์เราเจอขนมลูกเมียนจนหมดเลยสติมุ้ยบ้านเดียร์ทาปุ๊กเก้งแจ่เนี่ยสติปีทาแจ่ยังโยสมใดปุ๊กเก้งโยมาสปอร์ตบาสันจีบาสันจีสถิติยังโยตำลายเลขได้เช่นการไปเพิ่มมาสปอร์ตเนี่ยออมจมูกตำลายสถิติคือโยมาสปอร์ตหลับแต่พอเลยท่าเหมือนโดยคณีมันขอกนี้หรือมีอัตเปิลหรืออัตเปิลหรือมีแต่นกเต้าโยดำไล่เตะโยมาสปอร์ตออมจีมวยกาบอสไลลาตพอลวิเพียใต้บัตรเซนจีกาวิเพียคลำซาคือกาวิเพียตระในกุนอเพียยังเต้าโยสมใดต้อนระบบแนดยังสมเพียบ้านโยมาตเซออมมาแนดเป็นแนดมาประต้อนเป็นประต้อนโยมาสปอร์ตานี่ได้ยมวิเพียต้องเคยจังปลุกปุกเกชลายบนจีนั่นจีนั่นจีนั่นดั่งสำใดดั่งยืนสำเพียบ้านโยมอสเซออมจีมวยนังกาคาดั่งยืนอธิบายหรือก็บอกสายหลัดพอลวิเพียตามกรมตามภายในเนี่ยอันนี้จะวิธีลูกคุณส้มหนุ่มการดูโอเคจะต้นนังยืนอินเสิร์ตนังปัตตคทาตัวครูนกทาบอกกอดหรือลาโมจุดตุ้งเต้าอุติฮอทายืนบอกสายตามซิมจีมวยนะสักกอดอุติฮอทาเพียจรันขมยีบอกบองการศึกษาเจ้าน้องดาซากระตามเป็นปัญหาในขนมครูสายอย่างเต๋อบ่าบ่ายังยังสอบมีในทางยังอินเสิร์ตกระทาตัวครูนบอกก่อนน้องจิ้มชุ่มประมาณเนี่ยได้หรือเปล่าโอ้อันนี้ยมก็มันอายกับนอตบ้านปัจจัยยังมือเคยตามแต่เกิดเฟ้อนะมือเคยตามเกิดเฟ้อปีใบเนี่ยไอ้นั่นเกิดเชื่อไอ้จังงั้นนะปีใบเนี่ยไอ้นั่นเกิดเชื่อไอ้จังงั้นนะมันจำปัจจัยเลยสายสเปียมขมิ้นอย่างนั้นนะบ่าปีเป็นเนี่ยปีเป็นเนี่ยน้องเบียร์เบียนสามสบายเลือกปีปัญหาเมียนปัญหาเศรษฐกิจในขนมขูซานอุติฮอจังบ่าจังอาจเลือกกัดทาตัวครูนบอกก่อนน้องแต่ปีเป็นเนี่ยไอ้เราคุณน้องปีเป็นเนี่ยกับบ้านปีเป็นเนี่ยกับบ้านในตามแต่ยังเคยจะสลายนะปีโปรนกขนมมันจะสลายเฉินจึงนั่งเฉินจึงนั่งนกขนมสืบเพิ่มไปที่ซาสามจิ้วเกาะเกี่ยวมีสัตว์เซย์ไอ้ตอนนี้ยังได้จังเดียจังงั้นนะเกี่ยมีสัตว์เซย์ไอ้ตอนนั้นได้ท่าไปได้รีพอร์ตตรงเจ๊อัดมีหลุมอัดตอนนั้นได้แต่สำคัญยังเคยการสาวจิ้วจะแสดงไปแบบนี้ไอ้จังแต่ยังดังไอ้ท่าการสาวจิ้วแบบคนอภิเษกวีเมนซิมจราได้เกสวีเพียมาได้จังได้กูดดูว่าเนาะมาซิมตีมวยเลิกโยนในนิชไลในนิชไลยังไม่นะสิมตีปีกูเนี่ยนี่เนี่ยลูกชายแต่แม่ไม่ได้ทำมันเอาสิมตีมวยสิมตีปียังโยสมได้ตัวบาปุ่งเกตได้ลูกมาดักอันนี้สิมตีมวยอ่ะมวยนั่งทาเจสิมตีปีอ่ะมวยนั่งก็ทาเจแม่ห้ามไม่แต่เลยแบบนี้ยังกู้รุมเล็กเออเคยนะเออยังสมเพียเมียนสิมสิงคเนียจังได้เนี่ยจังบัดสิมมวยนี่เนี่ยตีมวยตีปีตีใบสิมโน่อาจจะตีโบนตีปรามหรือเนี่ยตีมวยไอ้จังเตี้ยต้องก็ไม่ได้จังนะแต่กู้เมียนแหละขนาดจุ่มรอเอาไปมีเล็กนาระบายสมาร์ทสัตย์ไอ้แต่ตามซิมนี่มือหนึ่งบ้าเอาไปจำเราของจ้างนั่งเป็นยังเกิดไปเพียบลอจิกนั่งจังกันนะมาโอเคมาเอาคนเชิญคุณก้าอภิปรายยังนอนได้ยังนอนได้นั่นนู่นกับตัวอินติก็อาทำไปเจอกันละเมาไงเตี้ยบ้านก้าอภิปรายรัฐพอลสาวเชียวคือมันจิตไฟเต้ประสันบ่าก้าสาวเชียวระบายยังรกเคยตามเฟรมเวิร์กแต่เนี่ยเราเคยตามเฟรมเวิร์กเยอะอาจจะแหละขณะมีนกิจการสาวจีนหมุนสปอร์ตหรือเฟรมเวิร์กเยอะอาจมีนตรีสไลด์สปอร์ตหรือเฟรมเวิร์กเยอะอาจอัดมีนตรีสไลด์อัดมีนแกฮาวทาหลักฐานสาวจีนหมุนเต้แต่วีมีนจิตตะกะเออนั้นก็จัดตุกท่ายังมีนการสปอร์ตปีหมดนะ
bà đô à nắng coi dân bỏ sai tàu thà bỏ dân đô nhà mình là tay phía dân bình dân ở chỗ ba nè bây giờ tiêm bình dân ở chỗ ba không cả phải prai cái trong ban ở chỗ ba nhằm cách pi mình bạc mà đoàn tiền ở cái dân mừng mình bác dân ai đặt chỗ nè chào mừng nè chào mừng nè nè nhằm bác chậm lại mừng chậm lại bây đại dương bộ sai là tập hợp bị phe việc bộ sai trầm tài thả à thế ni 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 miền ở tập phật à thế na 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 chẳng mau tại bây đại dương à phe prai là tập hợp sáu triệu dương mình men còn tại tàu này dây tha à thế rồi bộ bảy giác cả riêng miền ở tập phật mình lên ni ni tập phật năng ba ni dương tàu à thì bay bây giờ là tập clarity nâng cái sự đau đớn ấy nó bây đại group đó clarity sao miền motivation khả năng cá riêng sao miền motivation khả năng khuôn à cái ta cái chúng tôi thực chất khả năng nhé ta anh đang bây giờ mày để group đó clarity đến group đó mày sẽ phải vô lên tinh phong group đó clarity đôi chia phải vô pi mà thộm nó mê riêng mà thộm nó một vị chia phải vô pi khâm sa mê riêng prap bị vị thi phơ cái cá te phơ assignment cái sự khác mê riêng nè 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 chân nói chẳng dân cú ta rộng lệch ở cái mơ chứ ba nó không discussion tha ồ, phía ba luôn cả bình hãy đọc bây chẳng cứ đọc bây dân xe rộng lệch chẳng dân vô bình nào mau xe rộng lệch vì thi tiên mau rộng lệch tí mùi tiên bị definition để dùm bình này dùm bình này tha instructional clarity nó không nông ca literature review bởi ông ca for literature review ta ở dùm bình thầm mạch tiên nhà nắng dân mô ta xe làng bệnh nội dân rộng lệch ở chứ ba ta ồ, nó bây giờ cú phát đo clarity tạm rồi dạng chạy thôi sao, miên ca chùm rộng thực chất riêng đầm bay trong trẻ dân chỉ chiên thì dây ta miền ca chìm đôi chân nó luôn và chìm đôi chân nó luôn cứ riêng đầm bay trong trẻ nè nhé dân chia diêm đạp biệt đại kỳ mơ tấu dũng chiên mơ trâm tại tu ạ thề nó không có áp hiệp rải thì mùi kỳ bây giờ là năng thần bản dân tin chốt tổ rô rì xe mần môn thà rì xe dân vi support rì xe mần môn bạp đi không phải bạp đi nè rì xe dân vi consistent chì mơ rì xe mần môn bạp đi rì xe dân vi support ở trước đây nè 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 chạy chẳng vì miền Tây chậm nói thầm thầm trong cả áp hiệp lại thì mũi tàu bộ sai là tập hợp vị phía không lệ khán nè ba chuyện môn tại tàu chấm mà bây giờ đi khai bờ bọt xa rồi nè dừng cho xem mà rồi tầm po có bàn đây tại bờ ăn tập bọt sao chỉ về chia sẻ thị trường bên mạch ban lực bịa bà đây kèm vô tí bà kèm bảy bàn bịa dừng xe đòn bảy bàn pram rừng buồn bàn bịa kèm bảy vô ăn vô tí chẳng thế chỉ diêm ạ thì bài ở ban bà lo bỏ bài tại thật nó khăn ông cầm rất biết để cái cầm nạt bà đây nâng này ừ, cho nên nâng chẳng thế cứ cả bị prai thì mũi trâu vô là tập hồ sau triệu đại dương sở xe nó khăn ông cả bị phi à, nó khăn ông là tập hồ bị phi nâng này vô mô sở xe là vĩnh tái khăn ông này ạ thì bài bằng thêm ở chỗ bà khởi nhé nè đổi chứ mới nè nè we found teacher educator instructional behavior play a significant role in motivating participants to learn during the education course consistent with and if you with thi đây na with thi đây chỉ nói này dương cô chúng cô mình ai prap dương ở ở bị with thi ở xe đai đối thả như thế vẽ dương riêng này cứ riêng ở đằng thà chỉ nói na CPA chỉ nói na CPA đó phê bị chạy cái tê sơ xe tỏ riêng tiết na anh ấy đó riêng du hay cái lọ móc chung đại và đó riêng with thi sơ xe đằng chẳng tê chẳng miền đập bằng lời bài cái tên này dưới tổ an thì phâu tổ an tổ riêng phía xa và thay mới tổ mơ bị style này cao sở xây và thay anh đã bàn chui cái này dân bàn nè bàn chui cái này dân hỡi nộp khăn đông ca sở xây ca áp hiệp bài này đã viết có chưa chùm đôi đại bị ba mình tranh sở xây introduction thì mình tranh bị ca sở xây introduction thì tại tôi chỉ dạng nà bà xin chỉ dân đăng thà vì miền format nụ dân nghe chuyện dân đã tấu sạch rạch sang trang tầm này ai chẳng vì miền format bởi nhầm pháp nhắn thà ta dân trâu đi xa ấy khá thì mùi trâu vô là tập hóa lắng tập lọc màu trà xe lặng vinh dân trà xe mà đoàn hai khăn ông này sẵn khép nụ khăn ông kì hâu thà để là tập hóa lý dân ta dân vô ở năng màu trà xe khăn ông này hai dân đi xa về dân à thì bài về đi xa khăn ông này ní cư dân explain nè dân explain về là khơi chẳng bên đây thảm mệt hơi miền này thảm mệt hơi ta research dân về shop nâng research mình môn rồi có từ đây để miền sáp rồi có giảm mệt giảm nà bà khơi đối có đã thả đôi tới về support cho tài person bà bỏ dân khơi mình đôi bỏ kỳ
Thà ta dân trâu ạ thì bài xây kê đầm bay support nâu là tập hồn bỏ dường. Khi dân trâu chăm. Cốp giang đại dân cao nề bê bà chập bánh cử rôn ạ thì bốl bì bà cháy bà rì bọt tầng ọ. Dương cho chật riêng, dương mình cho chật riêng, dương ủ xa, dương chân, dương ni, dương nụ xúc tại bà rì bọt. Đại dương bẹp bọn chìa nẹ sang ở dương, miên ạ thì bốl lơ dương. Chân đế bê đại dân đi xa. Trâu đi xa bạ rệ bọt đài bẹp bọn, đài xâm nạ dân bẹp bọn. Dân phương rời xe chỉ mùi hạ tì đập bì. Bây giờ dân khơi bốp mơ tốt ạ đồn kể, chạy mọ bốp. Dân phương trâu bè xa đo thị oi, tài vẹn đồn. Chân tê dân trâu vô bạ rệ bọt đài xâm nạ tì đập bì, đài dân sạc xá dù máu bọ xài thả. Mách bàn chân. Đôi rời xe nhóm bì sao chân khơi rốt khơi thả cổ rời xe. Extrinsic motivation rồi bà quát ọt khó khăn tì. Tạm bất kỳ tha đặc co-operative learning cứ đảm bây cắt và thói extrinsic motivation cầm ôi về riêng bởi cuộc bởi dành nếp ấy. Tại đó là bởi đặc co-operative mê này. Tại là tập hợp chanh máu cầm riêng co-operative nâng cầm riêng lecture bé extrinsic motivation ạc khó khăn nế. Bên chẳng dân phương mạch dân tiên bà rì bọt đại cổ rũ ni sát bẹp bón dù mô ạ thị bài. Bộ kê thường mách màn ôi miền cao bà cụ bà chế, bởi bộ chân lịch xong bì sát, chứ chân nằm đai cơ xuông toàn phá lạc phóng, chân nằm đai vì trâu ca bẩn tụ, tầng lai, tầng phuông, tầng riêng, tầng bà lòng chánh vô tổ chập bóng, mẹ đoàn lâu, bà lâu bà lòng vô bò môn bàn chô riêng ná. Chẳng tế vì màn á chặt bà thói, extrinsic motivation, cả riêng bà cụ bà chế bàn tế. Khánh nè, dừng trâu vô bà rì bọt đài vi bẹp bón vô mau ạ thị bài, vô mau bọ sài, chẳng trâu chăm ná, nó bế đai research dương. Khởi khó bị kê môn môn rứa có khó bị trừ sử đấy. Cầm rạch nà đấy dân mình đang nghe. Tại trâu tại tiên bạ rệ bọt đại xâm nạ dân bẹp bọn dù mau ạ thị bài. Hết ấy. Bố bạ rệ bọt bị miên ạ thị bồn tổ lơ bạ rệ bọt xênh. Ai miên ạ thị bồn xênh chanh lạc tập hồn mọp xênh. Nì hơi chì lo chích đại dân trâu đi xa. Nó bếp đại địch ca sảo chiều dân khơi mình đổi kê môn môn. Và bản năng nạ dân nạ. Hay lúc hữu xong xong khả được dạ tôn bà rì bọt nắng bà rì bọt đại dương thở dô màu nắng dương bà đọt từ lưu bà rì bọt đi khá cả ta bộ cô cả ta bộ cô gọp tố cả ta xin cung cả ta nhiều bái với cả ta cùng nhiều bái nông cạp hoặc đồ nắng cho mình hiện tha mùi ná về à xây lơ xâm nạ dương hay nâng scope dương thơ ấy thầm nạ ấy chẳng hết nè đôi tùa giang đại dùng dây mình chẳng cư extrinsic motivation របស់ គ្រូ និស្សិត ទាំង 2 ក្រុម lecture based និង cooperative learning វា អត់ ខុស គ្នា ព្រោះ និស្សិត ស្ថិត នៅ ក្នុង បរិបទ ដែល ត្រូវ ការ បន្ទុ ទៅ ប្រកួត ប្រជែង ក្នុង ការ ចាប់ ប៉ុស អ្នក ណា បាន ពិន្ទុ ល្អ ចាប់ ប៉ុស ល្អ បាន មុន នេះ យើង យក បរិបទ ហ្នឹង យកទៅ បក ស្រាយ តែ ដែល លោក គ្រូ ថា កត្តា ផ្ទាល់ ខ្លួន នេះ មិន ហៅ ថា ជា បច្ច័យ បរិបទ ទេ គេ ហៅ ថា ជា personal attribute dù là ổ, dân bộ sài bà rạc cá vinh, bí bố bà rạc cá rưu bà rạc bát miền ất tì bùl tàu lơ xôm bay tái personal attribute nâng tổ tiết. Dạng á, chân tế chỉ tu tấu cư dân vô bà rạc bát vô màu. Ai thà chia côn ở vô bài, ai thà chia bát bánh chia rưu có ca ăn ở vập xếm xếng đại kết thà miền ất tì bùl tàu lơ nặng đài. Toàn hết vô. Toàn hữu bần tay bởi sân thì dân vô bần tụ chì cốt vì ai mau bì xe mặt ập hiệp toàn luôn. Hãy cầm thằng Pi cầm đại lục ru ban rơi đam bây giờ phơi cà phê sọt nó, giảm hơi nó có thằng Pi cầm nó bộ lạc lẽ cái này thằng Pi cầm nó có việc thật nơi nông cọp khăn, phải phải đá từ anh phơi nơi nông cà phê sọt nông bàn cho nó luôn. Bà về anh đang bị chia tận nom một experiment này vậy đang cái này bị chia tận nom thà cầm đại dương dùng một phi sọt bán bị tôi là homogeneous, chẳng cái này. Nàng ngày anh đang bị chia tận nom mà vậy đang dương dương ăn à vô à anh đang dùng một discard nấu chấm lại nông bàn thì bị pro về ăn về ớt cái hào thà về ớt về ớt về ớt khắng về ớt strong về dương dương chấm bánh nông tới miền này thà về đại dương đi giải cái experiment mình bổn nắng dương ớt bạc luôn ba về ớt về kho bạc đấy vô luôn rồi học quân trần luôn chẳng thế cứ tiên bà để bắt cho lại bàn thấy có chuyện riêng mỗi đại bị bạn đây không cả thật sự discussion xong bây tại crew American trong quan ta sự discussion bà anh à tại đó là bên trong thật sự nhưng mà làm ra chồng anh ấy đã tầm rộng chân nữa này thì nhưng mà đang thật nhưng mà nhận mệt thế này nhưng mà đang bàn tay nhưng mà style nhưng mà kinh chứ
nhóm pra style để nhóm chấp tầm rồi ban chấp vị thế đi ska ban chắc hay cái này dân an vị thế đi ska ban chứ mình ở cha thì chúng đi ska nó không phải phải chứ mà ở cha thì tại cái ok reviewer ok hay bóc bom ban ok nè chúng an bóc chứ mà được chúng an bóc bộ trường khẳng khẳng á bố cái đi ska sao sao đó mầm hưng tại nhóm cái nhóm cái thằng này bây giờ là bao nhiêu miền cầm nọ về pro pe để dương phơi nó đặt bên chẳng thế à dương phơi vị thế dương phơ vị thị dương vị thị dương discuss bài bài nghề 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 mới tốt nghề dùn phía diêm đôi chúng làm mình nhé phía diêm phải vô cầm cầm vô tại tu ạ thế vô một bộ sai lần mình cầm vô tại tu ạ thế mà report lần mình phía diêm bấm bài tu ạ thế này mấy chúng bạn prap hay thả tìm mũi bấm bài tu ạ thế đang tranh phía ấy tranh phía thì vô mình đây đại dương ao hãy bỏ trong ở nghề post tụi mưa ăn đi cái tờ bảo vệ ở mặt motivation rico clear instruction tớ ăn đi cái tờ để vua viết miền buồn pram ăn đi cái tờ đó ăn đi mùi mùi vậy bị ấy drop anh đang quay máu vô một thơ chia reflection bảo viết mình ra vô một thơ chia lẽ cả nạ cái đó lẽ cả nạ robot tu à thế đó nó không ca áp hay prai thế chứ khởi nhé chẳng thế cứ dân thầu miền phịch lạt vậy nó không ca tiên chân bị cảnh ca sập chiều dân tập đài thế vô máu bắt đầu nấu cái đó discussion này chưa một đò recommendation ឬក៏ conclusion ផ្សេងៗនេះគឺវាអាស្រ័យរងពុំខ្លះគេ ឲ្យ ដាក់ limitation ហើយនិង recommendation for future research មុន ហើយ បាន ដាក់ conclusion និង recommendation for implicant តាមក្រោយ តែ research រងពុំខ្លះ ក៏ ឲ្យ ដាក់ អញ្ចេះ ដាក់ នេះ មុន ដាក់ នេះ តាមក្រោយ ក៏ តាម គេ ទៅ មិន ស្អី ទេ ពី នឹង ណា ក៏ តាម គេ ទៅ មិន អី ទេ តែ សំខាន់ គឺ យ៉ាង ម៉េច វា មិន មែន research ទាំងអស់ សុទ្ធ តែ មាន sắt để miền limitation năng recommendation này về mình sắt để miền conclusion miền về mình sắt để miền recommendation for implication thế research class bắt đầu ăn ở sao ăn ở what mình cắt bài research đôi chúng ta chứ research class với còn là ban tại inform nữa còn là ban prap đã à thế này mẹ tập lên à thế này chọn bài này hãy bắt đầu cả bắt đầu ăn ở sao ăn ở what làm mày lực lên tại research dương miền này nè rước lên tay research này nè chúng mình á chúng tôi hỏi thà bà research phơi tập đông này phơi tại motivation đang teaching self efficacy tập bị rock hơi nhưng như bạn nói ra mày đời chuyện này nè xong rồi cái độ đi sát tầng o miền learning motivation này bác phơi phu gì trẻ tụt prap cao đâu và trẻ prap cao tiếng mạnh thế cái design cả bằng riêng chọn hóp mà mình chụp rừng côn lại cái nạn nào môi bỏ sạch bán hay bây giờ còn là tụt prap hay về miền côn lại cái nạn năng năng luôn ngọt bỏ rồi tự mọt dưới nó tự mọt additive mình bán chẳng tế bà research dân mơ trâm motivation nâng self-efficacy ủa nâng implement thử mạch tế tại bà research dân việc chôl một đoàn bà chạy bà rệt bọt tiết nụ dân bà đoàn ảnh đồ xác ở ảnh đồ vọt bàn mình thử mạch cổ trâu tại prang prang triêm ai cả xa môn bằng riêng triêm chùm nói triêm ai khai xa xú trâu bà đoàn ở chùm bà clear instruction group ព្យាយាមផ្ដល់ feedback នេះយើងឲ្យអនុសាសន៍សម្រាប់អនុវត្តនេះជាឆ្នាំពេលគ្រូដាក់ feedback ត្រូវល្អល្អតាន់ពេលគ្រូផ្ដល់នៅ instrument support សម្រាប់ការរៀនរបស់សិស្សអូខេដាក់ឆ្នាំហ្នឹងទៅវាកើនគ្រូត្រូវផ្ដល់ autonomy ដាក់ឆ្នាំ autonomy វាកើនអញ្ចឹងយើងផ្ដល់អនុសាសន៍ឲ្យគ្រូព្យាយាមផ្ដល់សេរីភាពក្នុងការរៀនដល់សិស្សកុំប្រើ control style ប្រើ autonomy supportive style គ្រូត្រូវរៀបចំឲ្យសិស្សរៀនតាមបែបព្រួតដៃគ្នានេះយើងផ្ដល់អនុសាសន៍ឲ្យអនុវត្តបានតែបើយើងមានតែដុំប៉ុណ្ណេះក៏ធ្វើបានដែរព្រោះវាមានអីថ្មីនៅក្នុងនោះវាមានចម្លើយថ្មីចេញក្នុងនោះក៏បានដែរចម្លើយដឹងថ្មីតែផ្ដល់អនុសាសន៍ឲ្យអនុវត្តតែមិនទៅពេលព្រោះយើងបើអត់មានអាដុំខាងនេះយើងទៅផ្ដល់អនុសាសន៍ធ្វើឲ្យមិនកើតដូច្នេះគ្រូបង្រៀនគួរតែ design បរិយាកាសរៀនបែបណាដែលជំរុញសិស្សឲ្យមាន motivation ក្នុងការរៀនឲ្យបានខ្ពស់ខ្ពស់ព្រោះវាជួយឲ្យពួកគេមានភាពជាជាក់បើផ្ដល់អនុសាសន៍អញ្ចឹងដែរមិនបាច់ផ្ដល់ទេព្រោះអត់មានចេញពីលផលស្រីមកព្រោះយើងគ្រាន់ផ្ដល់ចេះតែផ្ដល់ទៅដូច្នេះគ្រូឧទ្ទេសគួរ design ការបង្រៀនគួរ design បរិយាកាសបង្រៀនបែបណាដែលជួយ promote learning motivationបែបណាហ្នឹងអាមិនអត់មាន link ចេញពី research យើងព្រោះយើងអត់បានធ្វើផងតែបើយើង research យើងយើងទាញនេះចូលមកយើងផ្ដល់នៅអនុសាសន៍សម្រាប់ការវត្តបានពេញមាត់ឃើញអត់ research ធ្វើម្ដងដូចគ្នាប្រមូលទិន្នន័យម្ដងដូចគ្នាគ្រាន់តែថែមអធិបរិយាកាសបរិបត្តិរៀនចូលពឹប
research dưỡng nâng cao chi pro giáo chiến thông mà đã chẳng hãy bàn bạc xung tay tại lực tật chất này dưỡng thầy chỗ tại thơ mà đoàn thơ ở cao chi pro giáo cùng thơ ở rui tập bị đầy chẳng trâu kích xung bay tại tranh bị design tàu chẳng hãy nát ok re limitation này tiết sau cứ bẹp quan chỉ môi đường là chúng ta dân ai để dây em pi ạ thê dây pi sầm na dây pi tầm rong sầu chiều để ban phơi chẳng hạn á tầm rong dân phơi tập pi sao mà giang chẳng do ban sầm phe tiền tòa ti chẳng bởi dân sầm phe time tiền tàu đi sơ dân về tàu chía make về tàu chía explanatory make để cái nhá ní chỉ limitation này research trong ní phơi tập pi sao thế nè chẳng thế thì xây lực cái cô tại miền pi sao thái miền miễn sản phẩm đảm bảo tiêm thuốc antipol bị bệnh thi sa bằng riêng nâng tàu lơ là tập phật sắc xa nâng tiệt là tập phật bằng tục nâng tiệt nè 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 tầm nét tầm nông ạ thế khi mà bàn tiên content knowledge chỗ đây ná chẳng hãy xây lực rái cú bình đất mơ tầm bộ content knowledge tàu teaching service đây đầm bay ở viên miền lạc khả nạ và cọt bà chìa nhưng phát đó chẳng khi mình vô mà mơ content knowledge được chúng ạ thị bài bạp này dường hơi thà bà trâu bà lón tòa bà tay tầm mùi hay tầm mùi vì miền tràn ai kể tế tầm mùi tòa đà mọc bình ná tòa thơ mà ai kể tế mùi mùi tràn ná chẳng thế dường mình ạ bấm pin cho nó tròn năng bàn tê cái nhé chẳng thấy có dưỡng prở cà phê research bắp bắp mình toàn lên anh ấy cứ cà sốt xe ai cà sa giống nè cà sốt xe ai cà sa giống cứ về miền cái hậu thà cam bờ vị thị tê nó dưỡng anh nô đất cho mặt nhau thì dưỡng hay nè thì dân vô tàu tầm là ơn tàu hay có xa là bọn bà về tàu giống mơ tàu dân mình bàn thư ở mơ tê nè mình bàn thư mình bàn chỗ cầm vật thi ở mơ tê chẳng hạn nè tại khi này dân khắc có bàn riêng hơi khi này dân khắc có bàn bà về hơi tại khi trong ôi tàu bị bà cầm vật thi nắng đôi chìa cầm vật thi nắng còn chỉ lại xuống cái ôi free cái ôi này sẽ bà free mình nói thà cái ôi này sẽ download cho bà bàn chẳng thấy cứ đặt nó hàng coi nick xong mình ăn đấy nát này dân ăn đấy mình nhầm kết thả mình chỉ bằng nhà tê tại mình này dân xua bẹp quan chỉ mùi nừng cà sai nấu đam là ba cà sai nấu khẳng trong cà sai miên tầm po ở tầm po anh chẳng hết á cà sai giảm bệnh chẳng chỉ tôi tấu dân đang ngay thả về miên style cho nên nát nông cả đặt citation cái đấy reference cái đấy thì thầm khánh sẽ gọi cho lại dưỡng cái ôi bà stai nà rứ có rộng phung để dưỡng nhà tổ bọc phung cái tầm râu ôi bà stai nà rộng phung khác có APA bà môi năng việc xài về đây đó chúng ta rộng phung khác có TFT xây kê chân tàu Chicago rứ có xây chân tàu chả nà rộng phung stai chẳng thế cứ ở sài thì gặp cái lấy ở sài rồng pum cái tầm râu ở sài na dừng râu tại sài đằng hiện ta rồng pum cái ở prau sài này dừng ở bàn chập ở rắm dừng ở tổ mơ không instruction cái dừng tổ đặt sài apa bên lấy đang được nhà tổ lập một bên nhà khác cái khăn thế đó nè cái khăn thì dừng ở chỗ tổ đặt thế nè một nhà tổ kế miền tổ mơ lại khăn lắm lắc khăn thế nè chẳng thế bàn râu bây giờ sài đằng nè sài đằng lại theo style hỡi dân dùng không ăn tập bát về tu tấu dân dùng nó cứ những đang ai trong mình dây tràn đây những ai tụi an ban không nên đó hay mùi tiết để trong trong bệnh trạng đấy cứ plagiarism sắp trao đặc cầm plagiarism sắp trao đặc cầm đấy ngôn ngữ nó hạt bàn đấy nè cái sỉ riêng nè tại dương hiên copy dương hiên sẽ xây đôi kê chuẩn khi tràn anh ấy growth nè các trong riêng nâu chú lá master cứ bệnh đất cả đói master cả đói mình ao miền plagiarism lớp pi mà pay phe rồi tiền nè cái đầu mà pay phe rồi bàn chúng tôi bàn đập môi phe rồi bây giờ check cầm về thì turn it in nữa cầm về thì turn it in nhưng tôi sẽ chỉ tôi tấu nhưng đăng nhưng tục chặt thả về thì sẽ rồi bỏ dướng
dân kết tha mình nghe đừng choan này hay bà choan còn mình tràn đây khi này dân chưa tới tha ắt bắt sao chơi được bọc nhóm group cho bạn khi mình đã check plagiarism thì khi mình sẽ thấy khi mình mơ làm vĩnh nhập nhà tranh tàu ấy hay khi chúng có mình đã trâu thăm mong rừng plagiarism đây khi mình đã check plagiarism thì thả bọc chúng mình phải rồi mà khi mình check pro dương tục chất bỏ dương tục chất ca sở xe bỏ dương chứ nên cần mở paper tăng paper cho nhà tập cầu đi có chúng mình đã check đây hay tập nhà cho đọc bấm cái check cái đó đại review ở cái check bỏ dương ngay plagiarism nó cứ tầm bốn cái mơ là dương copy để click clone rồi thưa đó lụm lập researcher hay admin cho đã copy để chẳng thấy tập đọc bấm tập bỏ dương miền bản nhà mở plagiarism á kể rồi mà với nhé kể sau đây ở tiên tại chúng mình đã miền bản nhà hàng đang cắt làm thì hãy chúng có mình đã check plagiarism đây sẽ hãy mở lại nhà cho nhé thì nhé tại chúng mình này nói mà cái này vẫn được chúng đây bây giờ kể sau đây ở chúng mau bị chúng nó nông phiền sầm nề vẫn đăng bị vị thì sẽ paraphrase cái đây vẫn cắt vẫn sùng khai vẫn dạng na dạng này cái đây vẫn bị nó nông phiền này sầm khăn chuyện này tiếp cứ vẫn đăng bị vị thì sẽ thật ta dân chọn cho xe literature review by result như thế thầm mạnh dân chọn cho xe literature review by correlational state phương mạnh dân đăng bị tầm rộng cho xe chẳng dân còn an chẳng dân khơi nhé reference chống citation chống chung cán chống xe tầm bác mơ citation là một blue khi này chẳng thế dân đăng bị bị thi thà là ba trọng na trọng na xe dạng mạch anh ấy xong toàn đại ba bằng riêng khi này dường thế đó à, chậm mơ về về liền na sân lâu nay dường gặp ông ta là vui nhưng mà khó thầm đa năng đó cho đoà vị thi sổ xe năng tầm đó mình toàn thua bà đoà thế nè tại còn miền cầm rôn đây miền cầm rôn bà đoà đây dùm kết thạc này dường ai tàu riêng sốt vật hạt xa mặt tập hiệp năng đợt luôn ai bàn chẳng tế cứ trâu đạ sai thế sân ba mình chẳng tế chốt bọt sắp cho ra cảm chun cá dường từ xe bọt kê xó dọt đạ hỏi dừng vừa nắng mà nắng đôi bỏ dưỡng trâu thơm mong lùi bỏ kì tái có cùng ôi xây xây có chết là đã sai xây xây có chết là đã sai rương khá chỉ rương tu tâu tổ hơi bạch sai tê cùng sai xe vô tâu rương tu tâu nu rương đà mình miên mà chắc nu là bỏ ọt mà chắc tâu sai thì ấy hay nè khá đầm bê cho ngồi ban khuôn anh sai khắp bù hay dân á sai bọc luôn ai chẳng là tao sell citation rồi có chọn ở cái sai có prap ta nè mở này tao sai ban chẳng sai tao nè là có con cái xe mà là bác có vô mà sai nè là chỉ là bác tu tâu tê tại quạt mùi nó ngại bọc cô lê thật xe nó là bác tu tâu tê đó là bê bọc cô lê bì mọc hơi nó không ảnh bọt nắng có đã sai ở quạt tham bất vì chỉ là bác tu tâu không biết mà chạy tê toàn đấy cái này là dây ẩm bị citation cứ là dây tự đó clear clone là ba information na đại chi rục bọc kì miền mà cha à. Khu sông một tiêu hô là nâng tích mê lụt bà à nà miền mà cha là biết bác giả hoặc cha không mặt nữa bị thả miền mà cha cứ chia concept đại miền sở xe khăn ông xịp hầu nít xịp hầu nút chia lập tập hồ sáu chiếu chia trị sức đấy chia mô đeo bỏ nè nà mối đẹp bà cát lạng lực rùa anh ấy miền mà cha hết á tại bọn mà chắc vì chỉ ca sẽ xe sẵn dục tại đôi bọc nhóm dân ạ bây giờ nhóm sẵn dục màu bớp lực tìm mùi đại chúng ta cell determination theory miên tùm nô chua chùm rung cả càng lớn này cell này teaching cell là gì anh ích chúng ta sẽ bạp ní cứ bà dân vô anh đang tổ xe 8 lên xài á nè anh lên xài cho lầm lên thảo ọt mà chắc hết á anh đang miên mà chắc tới lực lên đại chúng ta vậy thật motivation sầm đau đo hai paul không ca chấm rồi nhận mình đôi phơi bảy mươi anh ấy vẫn kết tha thỏa mãn đang bài sai của bạn đây miền nào chạm tê miền nào chạm tê toàn đấy cứ việc mention để cho mình đây đây là biết là motivation cứ việc chỉ ca chạy internal này này nhá anh đang miền bạch hải tại bạc lọt màu miền keyword miền bạch chạy cái tiệm bạch chạy anh đang cứ miền bạch hải tại bây giờ còn vậy thà motivation vì chỉ hạt paul đại chấm rồi nhận mình đôi phơi bảy mươi anh ấy tu tâu ấy chẳng cái này bạch sai xây to cái này bàn nhóm cỏ xây chẳng dương cỏ xây chẳng nông là ba dương bạch sai thì bạn đôi cái này cái đặt chạp này mình đăng ấy chẳng cái bàn thả trục đăng thả ta cái này ná cù sai cái này ná mình cù sai tu tâu cái là general information cù sai thì tái bạch sân chia
chia information đại miền bạch cha cứ information đòi lại chấm po mùi mùi anh đang trâu xài vậy nè trâu xài ok nè chia vị thi đại đại khi này dân trâu đắng hay dân kết thà dân kết thà sai khẳng mốc sai khẳng cao giờ mấy nè này dân kia nhé mà đòi cho nói đến nắc này dân nè citation tại mình ai cháu làm pi vì giờ có không ca sổ xây bản tê dân mình ai cháu vì giờ có không ca sổ xây bản tê mình đi thảm mày dân sai khẳng đá ấm tớ dân vô mà sai đáng chi bật thiên nọt chi bật thiên nọt mình đi thả researcher để dân vô mà sai chi bật thiên nọt bà chi bật thiên đại bật thiên ấy kể sao máu tớ nế anh ấy dân xây tầng pi style ôi nè thì tầng pi style ôi à khẳng lứ dân vô mà sai nó khẳng tròi ta dân an đó chẳng bằng hạ trong cõi cả lại vị thi sở xê nế cứ ạ nó vọt tam sentence construction cả xong là bạc đỏ đài còn ta dân đã sai là bỏ kê chỗ màu mà cha hẳn đang chỗ màu ta vị thi sở xê trong sở xê khẳng đam càng trong xê nâu cả đà liền á trâu ạ nó vọt tam sentence construction vị thi xong là bạc chẳng là ba môi mình đã ban cầm còn chẳng mấy chẳng ná anh đi xem xong mình để dây tới ná nó còn đây ná tôi đang hay thật xong chỉ cầm bằng riêng thầm nể bằng riêng về giờ cò nó chẳng còn đang cứ xong đấy xong mình để dây tê nó còn vẽ như này ná chẳng thấy cứ mà hàng đam cặp bên men tay lục mình ban cho một phơ chia bật thiến có đã tam đăng chân tàu nè nè mực hàng đào mà according to the report mình chỉ bật thiến ná tại vì nó hàng đào đại chẳng bao nhiêu bạc thà bưng lơ sự mất tập hiệp song lập bạc ở bờ dương hai nè mà đó cho nó ít bưng lơ sự mất tập hiệp song lập bạc ở bờ dương hai chẳng cái nè chẳng tế ba sẹp phâu ta reference chúng ta đã giảng mấy nè cái nhé a so trade rồi chẳng na chẳng này chẳng đâu nè bắt chấp bon abm pel kể lên nhảy đã chmu rồng pom a kể lên nhảy đã chmu này hai kể lên đã chmu tịch rồng hai đã tịch chmu rồng pom chọn chẳng về lên miền bịa thần anh ấy abm và môi đây để nhom prà nè à về lên đại ấy kể về lên đại New York đại ấy đại tại chmu rồng pom đề nấu thịt rồng na nấu tàu năng abm pel đó là bởi abm và môi nấu miền chẳng thấy cứ về miền á à sao trade đi trâu đặc nè chấm non chân sẹp hấu trâu trade à năng bà sân chia dân vô sẹp hấu một phương ai cả xà dồn tại nè tại bà sân dân pra cam vị thi ăn nốt bà pra cam vị thi ăn nốt cứ pe để dân cho dân cho chanh máu nè bây giờ dân cho chanh máu và update nè ignore bây giờ dân cho chanh máu cứ việc trade ở dân sạch bà sân chia sẻ phâu rư bà sân chia ăn tập bọt sạch chia như mình nè cầm vị thi viết sạch rồi nè việc phâu ở dân sạch tại cầm vị thi sẽ reference citation này mình miền tầm mùi nâng tê tại nhóm pra tầm mùi nâng á kì miền ấy thì xe thì nó sạch rồi nà kì miền ấy thì xe thì nó nè cho mẹ ông mà thà em mới miền tập hậu á buộc nè đây nè bà rổ nè để dương lụ ở bà đấy đâu nơi lục rù nơi lục bà tư nơi lục rù ok ở bà man tha dương trong xa á dương vai chỗ đó nắng á anh ấy khi này dương à nè khi nhé bây giờ dương cho chỗ máu bây giờ dương xa cho chỗ máu phun máu chẳng hạn này dương chưa tha khi này dương khắc của bàn prà hơi chịu xét nè để thọ bọc bụng mình nó cứ thọ prà nè để riêng này chẳng hạn riêng đào master riêng đào phd chẳng thọ prà hơi chẳng thế cứ chúng con để prà pi vị thi sơ sơ trong năng cho chẳng cái này bây giờ bài đây trong gì chẳng hạn bài thiệt admin cầm vị thi thế dương bài đây á vậy đấy ban đọc thầy sam reference phim ấy lên nó một rồi ha và nó ngọc của dân tàu riệp việt tam ạ cả crom đi đó mùa nó riệp tam ạ cả crom liền vậy nhé chẳng thế bà cho non chương sụp hầu đã tre chẳng mà à ok nè à, chẳng như mưa cầm rung không năng ạ mưa cầm rung không năng anh ấy sụp hầu đây có phần tay là biệt dân sai miền tầm po dân sai miền tầm po nè à sai đấy à sai ở tầm po đây việc tầm po cứ dân quote bản dân đã tầm po
toàn đấy nè dừng quote đấy dừng quote vô bọc kê mau từng xong ấy bạn dừng đặt tầm po thì bao man tại bản thân để dừng paraphrase tê dừng từ xây lẳng vinh tê mai là tầm po đây nè nè tầm po là tầm po thì buồn nè cái nhé là tầm po thì buồn ai cái sao đó nghe tầm po thì buồn chẳng hết tập phần đăng này đang cứ sập hậu đài đó tập bất biến mệnh chi sập hậu tập đó thì đi về chi ai cả xa bây giờ ai hào cầm đang gặp bạn đấy bạn tôi chẳng xôm mùi ông mà ta phải là dân vô đi vào đánh bị kê ông mà kê gì mong chẳng để kê kê rô khơi chẳng ở dân trăm bạch từ thờ phà là phê thuế là cụ mà ta kê đạm mong bách original kê tầng o trước đây để kê rô khơi vào mát đạt đôi kê tầng o mát là anh literary review nó cũng hạt bàn đấy đặt vừa lên phần kê tạm phần kê bình tĩnh anh nói về khó được không mà ở trăm bạch điện thường anh nói cái hao dương anh bàn bà đâu khổ khá bảo dưỡng đằng hạt ấy bàn kê ao kịch plagiarism ấy bữa kê ao dưỡng bà khổ khá bảo dưỡng trong cả riêng trong cả sổ xe bà dưỡng copy đã bị kế cho lòng bị kế anh nói thầu thầm màu mà bụp bụp mà cho là cụ mùi chết bởi sân này dưỡng đặt tới rồi bây giờ dưỡng dưỡng vô phần kê màu bụng lại nhanh chân tới chân cá à tầm này dưỡng tới việc việc trong việc copy khiếp đạo phần kê tới bữa nay dân đại riêng bình phần kê đã về kê kê tầm mơ về đại khơi phần dân à sai phần kê bồng lại ngã phần này coi việc tới việc không bị kê nữa kêu mình tỏ bà thắng vô phần kê mọc thôi bồng lại không thấy đại riêng bình kê với nhà nó viên phản hại anh nói ngôn nói dân mơ ạch đạch đó dân mơ bà kê ạch xin dùm rủ hay dân màu sổ xê sẵn khai bởi dân na dân nấy đều mơ tới vì mình ai tổ rủi anh nói khóc ngôn nói dân à, mùi hay là mùi tiết cứ bẹp quan cho mùi nâng cái hào thà cái mình mà mơ thà ở dương chẳng tế tại dương luôn dương nâng trầu là tù khó trầu chẳng hết á nâng này hơi mùi tiết nó cứ dương pra keyword kê đọt đài là bà xanh cho biết bài cái tế thông thông mà chẳng hết á đôi intrinsic motivation extrinsic bà dương pra đôi kê chẳng có khí miếng này nó chạp đài biết cần lưu kê mình chạp tế chẳng hết á đôi đôi teaching self-efficacy chẳng kiểm chạp tế bị ở nắng không bị cái lửa nắng kiểm chạp tế tại cùng oi teaching self-efficacy sầm đau đau ấy ấy xây đôi kê mò bạch bạch anh đang khô đâu bờ ọt khô tại cùng chơi tập khô đó nghĩ khô anh đang có ọt bàn này tao mong cái đại dương chơi đôi kia cái khô bàn sầm rap tai unique mình nói idea rư có definition na để về unique trong buộc bảo vệ hay anh đang mùi tiết cái quote person bao pe để kê sơ sơ paraphrase tao vì mình bàn clay đối chương paraphrase rất là vẹn chương môn tiết kê bạch paraphrase tay cái quote hay mùi tiết cứ paraphrase bật này bật ấy như nháy cái quote hời thế nhé nâng cái quote hời nó cuốn mình nào vậy sơ anh chẳng hát thôi anh đại miên phong tại cơ nào ta chạy đồng lệch thì bật bị sọt dương chẳng hết nè ໂອ້ແຕ່ຕົງນັ້ນຕົວໃຕ້ຄູຈະໄດ້ຈະໄດ້ຍັງອານັ້ນເວຕາວຽກກວນສະໝາດທິບຕໍາແຫນງດັງວິຊາຍັງໃດນັ້ນນະຈະໄດ້ອຸມາທາຈະໄດ້ຍັງປໍໄຕໃຈຄິວໂບຫຼືກໍໃຫ້ທາຕູຕິນໃດນັ້ນເດໃຫ້ມາຄຽນນັ້ນຍັງພາລະເພດໄດ້ໃຫ້ເລີກໂຄດດະໄຊເຊັນຊູເກຍັງນະດາຍັງເປິ່ງຕໍ່ເລີຍເລື່ອງອັງເລຕາຕາມເກພາລະເພດນັ້ນອົາໄດ້ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນຄ້າຍັງ สมาร์ทฟิกออนไลน์ยมดอลนั่งได้ก็ยังอดอันยังไอเดียของการเกษตรเด็กเนี่ยโดยเฉพาะครูวัดจุ่มเงินค้างไอเอลหรือก็ค้างเกษตรส่วนยังก่อนที่จะทำสนทนาสั้นก่อนมีไอเดียคุ้มทุนจังนะได้ไอเบอร์อ่ะออนไลน์มอมมอมโดยยังเปิดทูลนั่งทำไอเดียคลาบพาราเฟรดดัตตามนั่งไอ้ยังนั่งก็เพิ่งเลยอ่ะอุปกรณ์เอไอเกี่ยวช่วยตัวนั่งกับเรื่องเติมกับดัตนาปนาไอ้ก็ได้บ้างแต่ ខ្ញុំឃើញ Google Bard វាប៉ារ៉ាហ្វ្រេសឲ្យល្អៗ Google Bard ណាប៉ារ៉ាហ្វ្រេសឲ្យល្អៗអឺតែខ្ញុំកំដែសាដែរព្រោះវានោះខ្ជិលខ្ញុំអត់ចង់ប៉ះពាល់មួយពួកអស់ហ្នឹងខ្លាចលោវាចាប់បានវាធ្ងន់កយើងអញ្ចឹងទេយើងប្រើវិធីរបស់មនុស្សលោក ខ្ញុំប្រើវិធីរបស់ខ្ញុំមនុស្សលោកដូចប៉ុន្តែយើងដឹងវិធីថាអឺទៅសេរបាសនេះណាសេរចែកមើលចេះឲ្យទៅយងជាមួយអនុណាសេរអាមអនេះណាសេរអញ្ចេះសេរអញ្ចេះឲ្យបើចង់បង្ហាញថានេះវាអញ្ចេះអញ្ចេះសេរបែបនេះបែបនេះនេះតែគ្នាយើងគិតថាគ្រូបរិញ្ញាបត្រដឹងទៅវាប៉ុន្តែបរិញ្ញាបត្រត្រូវធ្វើស្លាយហើយធ្វើស្លាយមិនត្រូវធ្វើស្លាយហ្មងឲ្យវានៅទៅ
vì ở trong miền ấy sao chẳng vậy chẳng cái đó chẳng thấy có mình đang cắt còn đấy bà tha còn là mình tiền pram dây pram chắc ngay nó cứ bập về sau tiền pram bị bập về sau chứ ta dừng thôi chẳng mệt về là dừng sốt xe năng dừng kịch chẳng mệt chẳng cái đó miền ai cả xa mũi vẹo qua là dừng dừng pro từ lớp hệ năng chia rule phân biệt rồi thì dừng position và rã năng bằng dừng ai miền sơn đã qua bàn sơn thì tụ tới dừng from the side ai cả đã chmua rồi có mùi pi nhận đi phun trong coi đó miền là trong coi những tới khi dân chọc là chạm mạch admin pay vậy admin pay hay cả quote bật quote tí tối quote crom cái thà phần màn pít sam sập pít hay phần màn pít đấy nè xem play đấy đặt tầm mơ sập hậu wing quote tí tối dân cho xây nó không ăn tập bật chẳng bàn tại bật quote cho ra trâu cho xây đặt chân pí đặt chân pì cái đặt chân pì à là ba đại diện xây một hàng đá mất tao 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 chọc toàn tí chôn một con ông mơ khơi nhỉ anh ấy chọn bạn đã út hỏi về tự nhiên ai tao mơ con ông à tao bắt tao chơi bàn chẳng cái đó ok this is a poem tại vì miền reference rồi có citation là miền là khả năng chỉ tao bắt tao chơi nhiều nhỉ cái nhé bạn tao bắt tao chơi nhiều chúng non chương tao bắt tao chơi nhiều trade mà trade mua rồng bùng bình tại vì tam style này nhưng anh toán đấy anh ấy style APA style phsing vi chỉnh phsing chẳng hay ban chúng práp tha a nih vi to tam style te tae chúng đạ ới mơ tâu chi kumru ka nhé đạ ới mơ chi kumru a nih jeung hau vi tha in text citation a nih jeung hau tha reference ni reference ni in text citation គឺ ka yong knong atabot ka yong knong atabot គឺ baep na baep na baep na chẳng mau a nih baep journal article no គឺ atabot atabot da ke bos pom no tam rong pom anh đang nghe bạn của cháu mối tiền việc quan là phải là dừng riverland nắng dừng pro thì riverland mối ban hái được coi dừng pro bay ở rafi kiện vì nắng dừng pro mối nay chấm nốt còn bán được coi vì chạm mạch rồi dừng nhìn từ phía bên này chưa tới khi nhưng bên riverland khác có đặt bay ở rafi nắng vì bibliography á bibliography á chỉ tôi tấu bibliography prai tha ai cả sao bị cua mình mới chỉ ai cả sao dùng tê hay anh ấy còn mình miễn phí phâu nè, bởi dụng bị việt đài tới tam đẹp chung sắc xa phía ảnh này là bọc phía hay tam đẹp chung cái hậu thà tổ mơ tam phí phâu đây kê đợi thấy cầm rù nè chung dây viên trẻ reference vị trí ách cơ xa dụng bởi ta ách cơ xa dụng cứ nộp khăn ông ảnh bắt dường miễn ca dụng cho bà lô cứ miễn in text citation cho bà lô kê nhé à, này có miễn reference tại bibliography cứ dừng vô ai cái sao đó mà bị cổ tê dừng an dừng an dừng an dừng cái idea dừng từ xe đi xe nó rứa có dừng vô bị năng mắc vận tải đó là bị tròn pê chứ ông mà ta chỉ từ tấu pê để dừng từ xe sập hậu là biết được ta chạy xem anh là dây xe sập hậu vị trí ra sao chỉ xe sập hậu thế dây xe sập hậu về dây cò à ủ đó đó xe sập hậu về dây cò xe sập hậu về dây cò pra bibliography pro ấy đằng này bị pro về dây cò chỉ các buôn khán đài phía xa nè na từ xe quả bàn tay nè đây từ xe đang kêu từ an sập hậu ấy là được xong nhé, xong rồi nhớ mình sẽ giới thiệu về dây con một cái bài này về con khỏe đấy, xây một cái bài này, bạn còn chỉ môi part of speech, bao gồm chỉ môi sentence construction, vị thi, xong là bài này, tôi kết đội là không làm, chẳng thế, xong anh sẽ phải trả đọc phải cái bài, tại sao ta, dương miền đội kênh là đội bộ bìa xá, vì các bạn buồn là bìa xá, tại nhóm bài, nhóm bài đại phần này, nhóm bài bibliography. Ai cả sao bị cro, mình mới chỉ ai cả sao dùng thế, cái nhé. Tại xong mình đang thật xong kịch chẳng khó rửa trâu đấy đó. Tại xong bị nết hơi, xong bị nết hơi, anh ấy nó chọn vậy đó. Với chỉ cả bị nết là bọc xong hơi, đại xong tôi mơ thật. Bà sĩ Paul ABC miền reference miền ai chẳng pro kê miền in text citation. Đội mà là a sầm na là bọc ai chẳng tấu trâu vô bà ma bắt nẹ na nẹ thật thể tệ na thà. Anh ấy cứ reference. Ta reference đầu xa không đúng miền in text citation. Tại bản thân bà dương chỉ có bốn chỉ bắp tu tàu mùi Oxford ta sẽ có ta sẽ mà chẳng dương mà lê ta sẽ có thể chẳng dương chung chích khmai ta sẽ dự phâu năng bọc riêng côn khmai dương có dương xe chẳng rùl với bà này ta dương sọc dục trên pin áp bên đây mà cho đoàn giáng dương tụt đạ sai thay sân mạch tấu bà mà dương thà ừ niêm miên bên này bà phê bên này bà phê sai thay sân ảnh đi xong đai khơi nà ta sẽ dự phâu phía xa sẽ ở dự phâu về dự co đạ thà niêm miên bên này bà phê thấy đại cái xa dồn phóng ọt miên phóng ọt đại miên đấy bà chứ dương xa ta bạc mơ phẩu về dự co tổng hợp miên đấy chẳng thế, ắt pra reference thì, pra biết ta bibliography, ai cái sao bị cua
toàn đấy thì những toàn đấy bạn mới chưa được phép con là ông mà thầy dân chưa được tới dân từ xế à riverin nắng dân đặt tam alphabet vì đào sẵn chẳng bà ấy về đây về giờ dân sai được tam không là literary review hình dân chưa được tới dân ở ban miền riêng tam một tập à so e đào sẵn thì chẳng việc mà pháp và pháp so e môn thì môn uy môn rồi có vì môn chẳng cần chắc bên mẹ đại dương trong từ check từ lơ mơ từ lơ à càng như thật á à literary review về nó chúng mình đừng đi vào đó ta vì conflict như rồi có vì à cả vì si như bạn ở đó mới tới đôi vì mình là cái nào bà rồi có bài mấy rồi có năng chia standard phần kể của mấy là lớn của mà dân sai được vốn chung ấy sai được tivi chung ấy cho máu dân của đã tạm à vậy là dân của sự concern nó rất có dân trong bài tài tạm alphabet rồi nè. Anh đang cầm vị thế về riêng ỏi bà dùng para cầm vị thế á bà cầm vị thế về riêng ỏi dùng một nè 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 ủ thọ chị mới nè nè nếu dùng sai bài nè mình nên thay in thay sai cho sến có riêng ỏi dùng đây hair a who a you client k l a i j k cái nhất khi về riêng ỏi dùng nhé riêng ỏi dùng nhé cái nhất dương ắt khoa lê dương ắt khoa là sai chân sân nó không là bác sinh này là bác sinh này riêng bảo vệ tới dương dương khoa nó không là bác chỉ mười này bà sai chân sân nó không là bác chỉ mười này cứ vì riệp đòi cầm vị thi về mình nên là cầm vị thi chỉ nè tầm riệp ở dương này cái nhé cầm vị thi chỉ nè tầm riệp chỉ tụ tới bây là dương ở trong mà bà lo nói dương đạt nên không là dân tờ rô rồi có en nô tới dương trọng lư năng tới hay ngủ chứ dương năng cư chưa riêng bà đơn à hàng phố bà dương dạ, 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 còn tại vì việc tranh cái tam alphabet thì e đó dần để cụ thể nắng về đại dương thời điểm đó thì trời tam e đó dần chẳng biết thà về đại dương được trong tam nít thì trời tệ à nắng trời copy việc phát cái tam e đó dần về như copy về đại dương sai cái bốn như rồi tam order về đại dương sai những thứ anh thế về riêng ai e tu dần đại luôn về năng ba về riêng đại khuôn về giờ anh bắt tầm riêng đấy anh nốt về tầm riêng đại khuôn về tại cầm một thêm xe nhầm loạt prà ấy tại anh nốt về riêng đại khuôn về mình nên tha citation có về riêng khuôn về hay reference list có về riêng khuôn về mình nên tha nè về riêng chạy nhầm khuôn về bà cana dương sai môn giật assign là cái W có với nơi cái rồi này bà assign tam cái rồi tiết A về mà này lời nè với tốc khuôn về mà chỉ mình đấy à ưu thế họ bạn cho đại pro năng đại chúng học rồi từ đó đôi khi là toàn riêng bảo dương sam kỳ đó giật đại cho mình sam vậy nè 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 dù làm một lời nè hãy đặt pen nó không sai thời gian dù mở một nè cái viết luôn về về riêng ở dương à về riêng ở dương nè cứ rốt à, rốt được luôn về tam akra krom chúng ta anh ấy cứ dùng chỉ ạt bớt nè ai cứ sao dùng chỉ ạt bớt thấy à đại khơi trade trade nick này dùng công cho làm đắc kêu của anh cho làm đại đại trade đó ngay miền tây tái vi chỉ style robot APA anh này chỉ mới nè chỉ mới mới style này style xây này trong bao bông bao màn đang style xây này tổng o style xây này tổng o nè anh ấy style style trẻ cái style trẻ hơi nó không cả sai về miền tây giang về miền thằng cầu chín năm miền khắp biết à một số năm miền khắp biển đường ọt khắp biển có mạch ngon về đây bởi cái ở Palestine đó Palestine này anh ấy nhận Palestine APA nó khoảng một số năm miền khắp biển tại vì miền rương đây khoảng một số năm ở miền khắp biển có miền đây anh ấy một số năm miền khắp biển nhưng mà tập bắt trong xây tiền chẳng thế vì miền cho ra nè style á chẳng riêng mình ha riêng ở đăng tàu thà rồng bồm riêng cái ở Palestine nè nè à rồng bồm dân ao prastai nè dân có prastai năng tạm kê bà prakho kê ao kê cầm cầm lát à nè admin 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 nè nè nghe anh ấy admin admin khắp biển về một cái style thing cái này nè cái nhé anh ấy admin chmu hai năm vô mà admin khắp biển này cái nhé cứ style rồi bảo biết thing cái này hai dân mơ nè anh ấy sao thô một tầng ao nè cái nhé hãy đặt nó trong phần tra tiền chấm nong trường at the bot sao chiều đặt trong phần tra phần tra hãy a so mục thum thum muoi tong o khơi nhe đal pel a box chum muoi ni a no khong rong pum muoi ni mien ai na a so thum ta mục muoi nang hơ chnaong cheung nang ot dak khong aphantara te chang hai ban tha jeung trou dang tha rong pum jeung rư sala da jeung rien ke oy pra stai na hai nik khai pabat robos chum thna badat ot mien pra stai on nang ling pra stai bos sala sala ke mien stai an note bos ke muoi tiet để thử tạm kể tôi bây giờ mình chọn mình lánh có thật vừa tạm kể nè
đằng chân đó đằng chân nick khmai khmai số ta kêu khmai sai thì mẹ nhầm khơi phép mình sọp khnê tê nâu Campuchia sầm rạp ca sạc xê ở đây nhà reference cái đây ai cái xa dùng cái đây chỉ bị giả khmai tại nick còn tại chỉ cả kết rồi bọc chồng đến đắc này dương đó mình mến chỉ rương đại trâu tấu ចែករឺក៏ទៅបច្ចេកជ្រះចាញ់ខុសឬត្រូវទេតែវាជាការគិតរបស់ខ្ញុំទេខ្ញុំឃើញគេធ្វើវាដូចជាមិនមានភាពឡូជិកខ្ញុំគិតថាវាគួរតែមានភាពត្រឹមត្រូវជាងហ្នឹងអ่ะមានន័យថាម៉េចយើងមានពីរយ៉ាងគឺយើងមានការយោងក្នុងអត្ថបទហើយនឹងយើងមានការដាក់ តែត្រង់នេះខ្ញុំមិនអូខេទេខ្ញុំគិតថាដាក់ឈ្មោះពេញវាល្អជាជាងជាជាងយើងមកធ្វើឈ្មោះអីគេយើងមកធ្វើដូចឈ្មោះបរទេសកាត់អីឬក៏យ៉ាងណាយ៉ាងណីអញ្ចឹងណាវាមិនល្អទេហើយខ្ញុំលើកជាករណីមួយភាសាថៃភាសាថៃដាក់ដូចខ្ញុំសរសេរអញ្ចឹងណាភាសាថៃហើយនឹងយើងគឺបងប្អូនបង្កើតទេហើយភាសាថៃត្រូវបានគេពិចារណាមកយូរហើយ ហើយយើងឃើញអញ្ចឹងយើងក៏ពិចារណាតែយើងមិនមែនចេះរបស់កូពីណាខ្ញុំមិនចូលចិត្តធ្វើខ្លួនជាមញ៉េឬសັບសេកទេតែអ្វីដែលគេមានហើយល្អទទួលយកបានក៏យើងប្រើដូចសំណាដូចលំហសំណាអញ្ចឹងគេប្រើហើយអញ្ចឹងយើងក៏យកបកគេមកប្រើមកមានចាំបាច់ត្រូវទៅគិតប្រកាសថ្មីទៅអីតែបើគេមានហើយតែវាមិនត្រូវយើងត្រូវប្រើត្រូវប្រកាសអញ្ចឹងទេអានេះគឺ យោបល់ខ្ញុំគួរដាក់ឈ្មោះពេញចឹងមកហើយចោះបតតនេះចោះឬមិនចោះខ្ញុំគិតថាវាជាស្ទាយទេនេះអាចចូលបតតហ្នឹងណាខ្ញុំចង់ចោះបតតអាចចូលបតតនេះនេះអាចចូលបតតនេះចូលមកដោយអង់គ្លេសដែរវាមិនចោលទេចូលមិនចូលមិនបញ្ហាទេតែសំខាន់គឺកន្លែងនេះឃើញទេវាមិនគួរដាក់ឈ្មោះឲ្យមកកាត់ចឹងដូចបរទេសទេវាគួរដាក់ឲ្យពេញពេញមកវាមានន័យស្ដាប់បានជាងបរទេសវាជា culture របស់គេវាអានទៅគេ family របស់គេហើយតែយើងដូចយ៉ាងម៉េចទេចឹងណាហើយខាងលើនេះក៏ដូចគ្នាដែរក្នុង intersection គួរដាក់ឈ្មោះពេញចឹងទៅជាជាងចឹងគេចឹងណាហើយគ្នាយើងកុំច្រឡំថាគ្រូអាហ្នឹងអត្តបត្រគ្រូឯងមិនមែនបោះពុំហើយនៅខ្មែរមិនមែនអត់ទេអានេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ទេមិនមានទេណាកំរោណា ហើយឈ្មោះរងពុំនេះជាឈ្មោះរងពុំបោះមជ្ឈមណ្ឌលទេដែល call for paper ហើយមានន័យថាគ្នាយើងណាដែលមានអត្តបទស្រាវជ្រាវពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអប់រំអាចផ្ញើមកបោះពុំបានបោះពុំរងពុំបានណាពេលហ្នឹងគ្នាយើងដឹងហើយថាវាមានរឿងអីកើតឡើងតោះណាខ្ញុំគិតថាវាដល់ពេលហើយដែលកម្ពុជាគួរមានរងពុំល្អសម្រាប់ លើកកម្ពស់ការរៀនសូត្រឲ្យបានត្រឹមត្រូវជាពិសេសគឺការស្រាវជ្រាវរបស់និស្សិតយើងនឹងឯងក៏ដូចជាការស្រាវជ្រាវរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងអ្នកស្រាវជ្រាវផ្សេងទៀតរងពុំល្អទើបផលិតបានកិច្ចការស្រាវជ្រាវមកល្អពីព្រោះយ៉ាងម៉េចគ្នាយើងស្រាប់តើណាកិច្ចការស្រាវជ្រាវបើមិនទាន់បោះពុំទេមិនហៅថាកិច្ចការស្រាវជ្រាវទេយើងគ្រាន់តែធ្វើ research ដាក់រណានិងខែបបតអានេះក៏ជាការបោះពុំមួយបែបជានិស្សិតរៀនសូត្របើគេអត់តម្រូវឲ្យបោះពុំជាលក្ខណៈអត្តបទស្រាវជ្រាវបើឲ្យបោះពុំជាអត្តបទស្រាវជ្រាវអញ្ចឹងទេកិច្ចការស្រាវជ្រាវយើងមានតម្រងជាអត្តបទស្រាវជ្រាវអញ្ចឹងរងពុំល្អទៅផលិតបានកិច្ចការស្រាវជ្រាវល្អព្រោះរងពុំជាអ្នកទទួលយកមកបោះបើរងពុំអត់ល្អផលិតកម្មពុំនឹងសម្រាមហើយធ្វើឲ្យកូនខ្មែរច្រឡំហើយទទួលយកអានឹងបន្តទៅចំនួនក្រោយទៅទៀត អញ្ចឹងទេគឺយើងគិតថាដល់ពេលដែលយើងធ្វើអ្វីមួយបានដោយផ្នែកណាមួយហើយខ្ញុំមិនចេះទាំងអស់ទេខ្ញុំដឹងតែរឿងរបស់ខ្ញុំទេអញ្ចឹងទេយើងក៏បង្កើតរងពុំមួយដើម្បីទទួលបោះអ្នកដែលធ្វើរឿងអប់រំធ្វើរឿងចិត្តវិទ្យាអប់រំនិវេនវត្តអប់រំបច្ចេកវិទ្យាអប់រំអញ្ចឹងណាមាន scope មាន scope យើងមាន scope របស់យើងអញ្ចឹងទេគឺគ្នាយើងចាប់អារម្មណ៍ក៏អាចផ្ញើមក បោះពុំបានដែរហើយមួយទៀតយើងដោយថាយើងជិតចប់ហើយឬក៏យើងអាចបញ្ចប់ត្រឹមនឹងចោះអាទៅមុខទៀតយើងអាចអានខ្លួនឯងក៏បានណាមួយទៀតគឺមជ្ឈមណ្ឌលមានគម្រោងជាប្រចាំគឺមានន័យថាមួយឆ្នាំម្ដងជ្រើសរើសសិក្ខាកាមឲ្យចូលរួមធ្វើ research
project riyapel một năm đọc bị khai chỉ mới chạm một đốn miền cà rô bà khla miền cà riêng số bóng lôi khla miền tam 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 ở bây để dừng chạy hơi mà riêng của bán bà một tuần chạy với cô ta riêng khla khla chẳng hạn nè chẳng thể riyapel đọc bị khai phơ hơi cứ miền cà mơ bìm chạm đốn tố rô hốt đọc chọp nè dừng cân thà riêng chọp một không cầm rộng đọc bị khai nâng dừng miền xa mặt phép trào chiếu tổ lưu bà phép nịnh cà trào chiếu nà mùi để dừng phơ nâng ai chẳng thế mà chân nằm ở đó, chân nằm ở đó à lâu dương miên chân đoàn mùi hai cầm bông tại triêm về nét mơ ổ bà có bà mô tình đấy nâng à lời quát cho bà mô tình đấy vì phía hay cặp bọc bùm nó cứ dương bọc bùm ôi mà chạm đồn mùi phật bình năng dương dụt bọc bùm nâu tì ná có ba đài bọc bùm nó mà chạm đồn đặt tại chmua dương tì tại dụt bọc bùm nâu cáo miên chmua dương chỉ chmua tì mùi miên chmua nẹ đà chùi mơ dương nó mà chạm đồn chỉ chmua tì pi anh chàng tàu dụt bọc bùm nâu ná có ba tại chạm đồn xong mà chạm bạp tên cái ca trạch trình mối mẹn bọc bông bàn tầm mối tê bàn tròn tràng chẳng hạn á chẳng thế cứ bậc này dân chập bà rõm ai là bạc khai khai màn khai đọp ấy nâng á ảnh nào thì đây chẳng hạn á khai đọp ảnh nào rư khai buồn ảnh nào tục bê lội môn bị bày khai ở dân xe và phổ gió thì chẳng hạn á phổ gió là một mối một lần bó đọc bó ấy nâng rư cập răm tầm bó thầm khánh mơ tấu ok ạ à, chẳng hạn á ba ba bố miền sang mấy nhà cái ca sao vừa muốn miền bọc đậu quê cũng quê bị chạy năng tính mới hay nhôm trong ta là nhôm riêng thì muốn nhôm miền là ta xe bù giá đi xe phê vừa năng hay nhôm trong vừa bọc ba thì phía xa mai muối nó chờ nào mai dớn hay một chiếc nhôm trong bọc thì hoàn lễ chiếm sao lấy hay chờ nó là đại chiến cách ca đại lăng rước đại lăng bà này ạt bà này đang nghe ạt bà này mạch bán rương tầm mối khoản đồ phía xa nè bà đang ngồi đây một chiếc của ta mấy cái ca ra chưa mối mẹ bỏ cùng nằm khó nghề chờ bà đôi research chấm dứt ở mặt trong bị sao nhưng bị sao tầm mối nè vì sao tầm mùi tê tết xong bọc bông bàn bì anh đang nghe nè bro research dương khá thông bê dương vô tụ bọc bông tầm mùi mình bàn tê research khá dương bọc bông tầm mùi các bạn đã dùng chi dìm tự xe cắt cắt tầm mây cầm ao bị lợp bìa chẳng tế có dương bọc bông bàn tại dương bọc bàn nâng khá dương trọc bọc bàn bì dương vô tụ xe bàn tầm mùi mình khá chẳng nhìn tao nhé ở tao chỉ bì tao đôi bì sao xong á vì sao chúng cứ trong miền ạ thầy Paul buồn tùa miền content knowledge miền teaching self-efficacy miền motivation nâng engagement hay vì thi vì sao ta ta đại lần tệ phút ta bị cộng nâng hay dạ bên đôi tầng nếm ha ta mùi chẳng thích xong nhé bọc bùm à ta bọc mùi cứ bọc mơ outcome content knowledge nâng teaching self-efficacy à ta bọc mùi tiết bọc mơ motivation nâng engagement nè chúng bỏ bàn bì ở tập bọn tại vì thế sao bọn riết tọt đài tại trong giờ xe chẳng nát cầm bao tròn bị thế đấy và men bên đây thay ấy bị thi bị sao tập mũi xe đôi đường nên chấm lon cọp bị đã ọt bàn ấy tập paraphrase bị môi tập môi bị môi tập môi tập paraphrase bấm chẳng tròn khnề bình đẳng rồi thì hay chẳng cái hay bật correlational thì ai bỏ bàn đăng là lớp bị môi à bản thân thì chẳng phơi ạ thề miền ạ thề tràn những hay ạ thề nên mà này à nút tọt nút hoặc nút tọt nút hay chẳng cái này tôi dừng riêng là đang bảo tha còn snap cho một dây tha hai chặt này hai chặt nô nhấn dừng sớm mai chạy tê hai ấy tê kêu ở chạy nhẹ tôi dừng tàu đón ba về bạn dừng đằng chẳng cái đó mà chú mới biết là mình chơi nắng tên là này nó cũng một thằng nặng một này giờ bỏ cái đầu chấm một trăm bỏ về niệm bà đấy bà tên là này nó giờ mà còn mỗi khi bạn thì dương từ tê hơi oi thêm hơi nữa bạn oi và nào bạn oi bạn chấn dương vô một bọc tê nắng bạn này anh ấy xem mình hiện thà bàn rồi mình bàn tê tại ở đây tại xem xem còn chẳng đây tình địch xem tăng pì pòn đầm bay vô tại xem vô nhung nhà tới lâu từ kia từ tua bọc xem mấy nè giờ rồi mới mạnh nắm pì pòn đầm bay đầm buồn mà pay phải mua phải pì phải bay tăng môn covid tiệt tại lúc xem nhà tôi bóc kia nó tôi ok bỏ dừng kia nó tôi ok vô kia vô tập kia mini thác kia ở toàn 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 ở sập ấy nè mini thác
kê ọt thả ấy, mình thả kê tỏ tuôn vô tổ bình mờ hời. Chẳng á, chẳng tích xong bạn hình slide thả. Chẳng bạn hình slide thả, bàn rừng bàn đây, tại bạn phải xong cứ bàn. Tại dân cùng họ kê, dân một xin làm nát, đã xin làm đăng tàu. Ủa, nhóm phó bạp dân ấy đó, nhóm nhà tao tập chú quán đó. Chẳng á nè. Bạn. Bạn. Chẳng tế cứ a trong năng xong tên thì bắt bị sao xong chọc xong bắt thiên để dây thai ban rồi vậy a tê nhưng bắt thiên này tên bắt bị sao xong chọc chẳng nghe bà dừng rồi pì pì pon đầm bay máu bị bầm chân nằm mệt nặng hơi chẳng nghe tại bà dừng này dừng bùng rít xong nô tổ tiết thà ế cứ cho bà đọc chân nằm ai đang xong đang nghe nhầm hiện thai đó hiện thai à này dừng lực đầy em mà mùi mùi tiết à mà thà dừng vừa rồi đã bỏ nắng từ màu thì anh cũng thế thì mà nãy dân chọn vô về một khoảng phố cuối nó đã khác và tới giờ đi mày đã là mày bán anh đang rừng riết rất là lên bàn đấy nhưng mà chọn phục mày bán cái ca dân cái ca master sao nó hay dân vô mà bỏ nâu mình đất mày bán chứ mình đất admin thơ ấy vẫn đang nhớ không anh bán là cụ xuống bán là cụ nắng bỏ phung bán màn kia sáng bát như thà càng nghe bỏ lục hồ năng miền tiếp chồng rung phum năng bán pí dân bỏ chỉ khăm ai có bán dân bỏ chỉ on khle có bán bán mà miền này thà bờ khne dân mình sâu pin on khle có chỉ khăm ai tàu mà khne dân mình sâu pin khăm ai có on khle tàu khne dân sâu pin khăm ai đó là cô khơi nhà style APA đây là cô lược lang mình nắng đập về dân sai thứ đưa rốt tam ăn rạ cỏm tình hồn này tại từ lại bóp khmer to dân nâng cô đi bằng khmer trâu ấy về an toàn score là nặng ba cò hỏi ca hỏi cò ốp để đây thế này ba về đầu chân bàn tay kết tha reference chia về sao khmer về mình miền sao đấy bị bút reference giống tụi bây dân xe chia à so dân xe chia phía sạc khám ái ta reference giống reference on clear năng mình nhá bà ai cái sạc khám ái bạn dân đã reference khám ái mẹn mình đây tha dân bọc bông chia phía sạc khám ái hay reference năng clear tổ chức khám ái mẹn đi reference on clear nó on clear tổ đài năng ta chẳng reference chia phía sạc khám ái mình đây tha tổ ai cái sạc bọc khám ái chia phía sạc khám ái anh đang mình trả này xung kết đó bà chạy bán mình toàn trả này chẳng mình chào mà này về mình trả